De Mëttelaltermoart zu Butschebuerg, och nach genannt d'Butschebuerger Buergfest, war och dëst Joer e groussen Erfolleg. Niewent deftegem Iessen a klengen Erfrëschunge konnte souwuel Kanner ewéi och d'Erwuessener an d'Mëttelalterwelt antauchen. Mir hunn eis d'Fro gestallt, wat d'Leit dann vun deem heite Festival halen. Also ech fannen ultra cool an eng mega nice Initiativ vun der Diddelenger Gemeng dat awer all Joers ze maachen, well et ass awer immens vill Aarbecht och fir d'Bewunner hei an der Strooss. An ech fannen dat déck cool, dass se awer d'accord sinn domadden. Wat ech am beschten hei fannen ass, dass iwwerall sou Stréi op de Stroosse sinn an dass och déck gutt organiséiert. Jo et si cool Leit, cool Ambiance, d'Leit si voll dran. Ech fannen dat mega impressionant wéi d'Leit sech dann einfach esou zu deem ganzen Thema kleeden an och behuelen deementsprechend an et ass déck nice. Bouschéissen, musikalesch Ënnerhalungen, theatralesch Inszenéierung a flott Kostümer. An engem Wuert, Buergfest zu Diddeleng!